Бога я белага табе. Што? Ці ведаеш ты, ці ведаеш ты, Галя, во як бацька наш разагнаў усіх тых кафеманаў, а? Во людзі скардзіліся, скардзіліся, а ён разабраўся. Ці ведаеш ты, Галя? Подожди, чаго ты ўжо трашчыш? Паціху кажу, не понимаю, я якіх каго разагнаў, што зрабілася? Ты, Галя, хто кофе п'е, ну? Кофеманы яны заставіць машинамі і кофе п'юць. Дзе гэта ўсё? У нас, Галя, у нас. Поняла, як гэта, што ён на запраўках даваўся, ругаўся, каб кофе не пілі гэтае, да, пра гэта? Ну, Ну, штрафаваў ужо, казалі, міліцыю направіў ужо, каб штрафы, ганялі. ну. Ужо штрафуюць. Ці помніш, як мы раней, Галя, залаты ярлык быў кофе. Мы дома з малаком пап'еш, ды ідзеш на працу, а яны там заселі. О, бацька маладзец, разабраўся. Добра, што яму падсказалі, Галя. Так ці понимаешься ты, вот ты, Нинка, ты. Я разумею ўсё. Надо яму пісаць скаргі пра нашу аўталаўку, пра наш ФАП. Слухай, добра, тады ты мне скажы, чаму ты ўжо будзеш пісаць? Дык, а чаму? А раней жа ж было гэтак, што і ФАП быў, і аўталаўкі, магазины Я же былі. не ведаю, мусіць, што ў нас ужо нічога няма. Гэта ўсе он тым Ну, дармаеды. так а чаму ён разваліў тады гэтае? Чаму гэта ён разваліў? Што і ФАПа няма, і магазина няма, нічога. Гэта Пры ім не усё. ён. А хто, скажы ты мне? Ён як возьмецца, ўсё робя, каб толькі для людзей. Ён не знает, правда, не знает, что у тебя вон. Гэта тыя вон дармаеды, вон чатыры этажы. Яны гэтыя чатыры этажы пернуць без яго не могуць. Дурная ты, Нінка, ўсё, ён усё знает, усё ведае. Ну, Такі чалавек, такі чалавек. Галя, надо пісаць. Пиши, пиши, добра. Одна он уже писала, казали, пенсионерка, что пенсия малая. На сутки посадили. Во, Каго? гэта, казали, гэта, во, было гэткае. А пра гэтыя запраўкі я тебе скажу, это расейцы цяперка едуць до нас на запраўку, запраўляцца, бо іх у бензіну ні хулера няма. Быў па талонах, а цяпер хулера зусім няма. І яны сюды едуць до нас запраўляцца, і за гэтага в очереди там стаяць. Вот. Так хай едуць, Галя, гэта ў казну грошы. У казну грошы. Хай нашы болей робяць таго бензіну. З чаго яны болей зробяць бензіну? Што яны? Яны і так у расейцы казалі, разбаўляюць ужо бензін. Вот што. Каб болей вадой. было вадой і машыны глохнуць. Ці вадой, ці гэтай, як у тым кіне мачой аслінай, не знаю. Але ўжо ж глохнуць машыны. А расейцы да нас едуць. І калейкі гэтыя за то, што расейцы стаяць, а не за кофа. Просто чалавек прыедзе, не будзе ён гэтак наглець. Гэта расейцы гэтак можа і робяць. А пашлі ты, а скажы ты тому расейцу, каб ён калейку не займаў, ён цябе нахер пашлець. Яны, Галя, тут як у сябе дома. Во, во, і ён выйдзе табе сказаць, ідзі нахер, я тут глаўны. Як яны крычаць усё, што вы ніхто гэтыя народы, малыя гэтыя народы. Мы тут глаўныя, мы у вас, мы вам даём гэту нефть і падчыняйцеся. Вот, хай яны Яны нас за попробуют. людей не считают. Вот, не. вот. Так надо писать, что гэта не мы, Ну, а дык піши, расейцы. дык і піши тады, а штрафуюць вон нашых. Яка мінуту стаў, а грошы ў казну, а бацька во двух зайцаў зловіць за гэта яго. І паказаць, які ён вумны, разумны, і грошы ў казну сабярэ. Ну так а На чем штрафах. плохо, Галя, чем плохо? На штрафах. На Пенсии гэтых. нам заплатить. Ой, Нінка, А мы не будем скардзіцца, что пенсии малые, але хай будет теплый ФАП, каб давление померить он. Дык чаму ж ён да гэтага часу, глядзі, 30 гадоў власти, чаму ён не зрабіў табе, каб у тебе ФАП быў цёплым, каб ты, ветеран труда, жыла як чалавека, а не як сабака ў буца, ссать на вядро ходзіш, сральнік на дворы. Лежала, лежала вот дома, нейкая болька вон на губе выскочила. Выскочила болька, трылудзіш гаўно там, што ерунду всякую кажаш, зато я А болька ранее выскочила. Якое кофа был? Золотый ярлык, а? Слухай, ай, добра, вот я табе новасць такую хацела сказаць, ты перабіла гэтым кофам. Гаўно твоя гэта новасць, усюды гэткая вялікая праблема. Уже зрабілі невядома што, зрабіў, уже даваўся на ўсіх гэта, праблему зрабіў гэткую вялікую. Ну, гэткі ж ён ужо, як говорится, Пророк. Дайте мне Нобеля, я его кофе запрашу пить на стоянках. Вот что он зрабіў. Я про другое хотела сказать. Молодец. Про Трампа хотела тебе сказать. І гэта ж то дам тамагаўкі, то не дам тамагаўкі, Як то на дам, то рэлях, не дам, не туды-сюды, кажы. туды-сюды. Ужо ж крычаў, ці помніш, на той нядзелі, ужо ж що, глаўны дам, усё дам, уже не дам, самім мала, няма як раздаваць. Во што прыдумаў. Гэта ж, як, слухай, як гэты твой, таксама, як гэтый, як быў, помніш, наш такі Яська быў такі самы, што як только што тады няма як даць, самім надо, як не хочуць даваць, дык самім тады надо, во, як самім нема. Дык і гэты твой. Але гэты, я думаю, не таму, што скупы, а таму, што ён забываецца, Нінка, вот. Дзяцініца, ну. Дзяцініца. Як дзіцятка тое. Ну, я помню, дядька мой уже як быў здзіцянеўшы, здурнеўшы, дык ён праснецца з раніцы, паесць, нажарэцца, а тады крычыць жонца: «Я голадзен, я сёння не еў», забываўся. Во, дык і гэта тут уже дзіцянеець, во. Але што яшчэ помню, сраўся тоже, абсерыцца ўвесь па вушы, сцяну гаўном размажыць, дык вот і тут, каб да гэтага не пайшло. Мусіць, уже недалеко, Галя. Ну, А, казалі, что... Мне дети казалі, что у Америцы вышли люди супротив Трампа, а он говном подлил. Ага, нешта тоже такое чуў. Дык вот, Самолетом мусіць. ну дык вот, и вот обосрал. Можа, сам Так насрал. ужо і серыцца, Халера слухай. яго Ой, ведае. во. Видишь, правда, прогрессирует хвароба. Только его забываўся, теперь уже и серыцца под сябе. Вот и беда. Галька, а скажи ты мне, калі ласачка, моя товарочка, а чаму мы с тобой ніколі уже по 100 грамм не выпьем? Ай, Нінка, нема настрою у мяне на 100 грамм то піць. Во будет свята, день 7 ноября. Запели б якую песню. 7 ноября і вып'ем. Нейкія на такія навіны сумныя, нема з чаго добрага выпіць. Гэты ты ўжо ж глядзі, з Зяленскім Трамп пагаварыў, ужо ж тамагаўкі сказаў не дам, ужо і знаеш, што сказаў? Сказаў, надо аддаць Пуціну тое, што ён заваяваў, Данецкую гэты хочуць, каб аддаў. Ну дык вот, дык дзе ж справядлівасць у свеце, милая ты моя? Ну вот. Зеленский так сказал. Трамп сказаў Зяленскаму, хай заберы тое, што заваяваў. Дык якого Так а хера? якім ён бокам да Украіны, Галя? Не Якім? знаю я. А з гэтым уже з Пуціным будзеце сустракацца ў гэтым, у Будапешце, у Венгрыі ў гэтай. Во. Во, вот только невядома, як ён же ж Пуцін туды ці паляціць, ці як ён паляціць туды. Там же ж усе гэтыя, над Польшай же ж надо ляцець. А палякі возьмуць, саб'юць. Слухай. А скажуць, Можа, папуталі, з беспілотнікам папуталі. Можа, Ой. ён паляціць праз ты Талібан, Галя. Так яго пушчуць. Ну, а каб гэтый, я думаю, каб этот Наўроцкі гэтак зрабіў, дык бы увесь мир бы яму аплодироваў бы. І Нобеля б далі б тады. Ці, вот ці Як пойдзеце, міратворцу. Ну, ці пойдзець на гэта, я не знаю. Але не паляціць, пэўна, засыць. Не паляціць ён праз Польшу. Гэта я уже смеялася, хай бы по Мусіць, гэтаму, ён зусім не паляціць, Галя. Хай бы по газаправоду по гэтаму папоўз бы, якраз бы вон і дапоўз бы, по трубе, як гэныя салдаты ў Курске ў гэтым, хай бы гэты папоўз по трубе. Не знаю, дзе Хто папоўз? Хай бы Путин у Будапешт по газоправоду гэтаму папоўз бы, по Куды б трубе. ён дапоўз, Галя? А так, не знаю, можа, і саўсём не паляціць, пабаіцца. Таму што, а можа, гэтых ужо рашаюць, пэўна, хто паляціць, ці удмурт, ці банкетны, у яго ж двайнікоў гэтых да хулера. Так ужо, але ж двойнікі баяцца, што падстрэлюць. Так яны цяперака, не знаю, будуць, можа, жрэбій гэты цягнуць, каму ляцець у той Будапешт. Думалі ж, у Мінску, вот. Во. Бацька ж хацеў тады. А ці помніш, як ён казаў, што вядро кофа Меркель выпіла, Вот, і хацеў. а зараз запраціць. І гэтак же ж, помніш, хітра гаварыў: «Ёсць у мяне тайны план з Трампам і з Пуцінам, ёсць у мяне». Гэтак ён спадзяваўся, што яго возьмуць. Вот табе, гаўна табе, во, па ўсей гэтай тваей шырокай мордзе, вот, цыганскай. Возьмуць. Не возьмуць Ён да жа Орбана. міратворац, Да Галя. Орбана ўжо б не да яго. Я Гэты яшчэ 10 раз Гэты перадумаю. тоже ўбіў у грудзі. Ай, мы з Трампам, мы з Дональдам. То яму запанкі падарыў, то ўжо не знаў уже, як хваліць, уже думаю, У Мінску, Галя, безопасно. Вон свои яго. Сколькі нас тут засталося, а ўсе яго тут граждане. А Трамп забыўся, і тут забыўся, хто такі Лукашенко, і забыўся. Так не Ну. Трампа граждане, а Путина. Пуціна ж вот помніць. А гэтага І глядзі, на заправках. Не знаю, ай. Добраненько, можа, скажуць по телевізору, калі гэта будзе, ужо ж скора яны збіраюцца на зборку гэтую в Будапешце, ты, можа, што скажуць, ці вырашыў. Можа, ён яго пригласіць, Галя, на гэты будзе ВНС, казалі. Сабранне. Во, глядзі, гэтая Машка, гэта алкашка. Дай паслухай, што кажуць. Во, ці кажа, што гэта. Праўду ты кажаш, во, нейкая яна. Чаму яна гэткая страшная, паглядзі, Ніночка, я ж ужо сваіх гадоў лепей выглядаю ў сваіх гадах, чым яна. Так, Галя, каб табе таго касметолага, каго Ну, там, ну. гінеколага. Так добра было і выглядала б ты лепей. Не кажы, я ўжо. Капыты пачысціць. Ну, слухай, уже совсем спитая баба, якая страшная. Мне уже сколько. Макіняж той. Макіняж, каб мне зрабілі, дык я ж ужо на душ. Ай-яй-яй, напишите вы мне, у каго тут я аблічча лепшае, ці ў мяне, ці ў Захарыхі. Ну, Пеньюар бы зрабіла сабе, ну. Педикюр, дура ты. Ну, прычапурылася, каб я прычапурылася, дык тры валасіны гэтыя надзёрла, дык каб вусны падмазала, дык ой, дзе там Машка до мяне не дасралася тая, ну. Так яна нічога не кажа. Што яна кажа? Во, слухай, дык мы пра ейнае аблічча, а давай мы лепей паслухаем, што гаворыць, во. Уже это уже нет, тут Это нечего уже есть. Предупреждать, это уже идет. Вы понимаете? Вы поймите, Курская область, там массовые захоронения людей, которых киевский режим убил и захоронил в этих массовых могилах. Вы понимаете, что жители Курской области, как и жители Донецка, Луганска, сегодня в 21 веке Вот, і чуеш, во, кажуць, што гэтак забівалі украінцы, у магілах харанілі. І, напэўна, з будуна яна, можа, пахмялілася, херню нясе нейкую, слухаю. Я, пэўна, ўжо гэта тоже з мозгами абы што. Так а што рабіць тым украінцам, калі прыйшлі? У гэтых анкаголікаў часта гэтак бывает. У мяне ж унука сваяк бо анкаголікаў. Ой, тоже всякую херню нёс, Ниночка. І чарцей ён там видел, і ўсё время гэта водка ўсё робіць, я табе скажу. Водка пропила, баба мозги пропила. Яна во гэта кажуць, хай бы яны ўспомнілі пра Бучу. У мяне ў гэтай Бучы былі знаёмыя, вон звонили, рассказывали, як гэтыя расійскія фашысты прыходили, забівалі, і там, праўда, ўжо ў магілах харанілі людзей, гражданскіх гэтых. Людзей пазабівалі, стралялі, ай, во гэта хай бы яны ўспомнілі, во дзе фашысты, во хто фашысты. У падвалах. Паскудства, ты. яна будет казаць, гэткая дурань, этот алкашка, ай, не хочу слухаць. А оно, нешта вон другое показывают, глядзі, дзе гэта, музей нейкі. Глядзі, музей гэтых гэтага. Конь Кім Чэн Ына гэтага. Дружба России с Кореей Северной. Во музеі. Музеі разам, курорты разам у іх, слухай. У мяне ў хлеве, Галя, стаіць палка, там гэты такі наконечник, такі огонь и звезда. Надо было б, каб у мяне запытались, дык я б тоже сдала ў той музей. Зрабі свой музей. Але ж вот дружаць яны з гэтым з КНДРом гэтым і ўжо гэтыя на курорты туды паедуць, ну хай едуць тебе, ай, Калі, роўна. Галя, корова не стояла, дык я тыкнешь так и стане. Вот. Раней смяяліся ўсё над гэтым Карэі. Хочаце, як у Севернай Карэі, а тут глядзі, ўжо ўсё, Что дружба, яны яны там роўныя покажут? будуць. Слухай, пра музей у нас я глядзела, слухай, я вон глядзела, паглядзі, у газеце не цырк прыязджаў, глядзі, во расейскі, у гэты ту Гомель. Паглядзі, во, як яны. На танках, на конях российский мир привозили ў цырк. Я тоже, Галя, бачыла у гэтых Цырк расійскі. гімнасцёрках. Ну, так я кажу, цырк расійскі прыехаў. Цырк паехаў, клоуны засталіся. Гэта ў кіне Цырк было. на дроце, Ці як казаў помніш, мой. як цыган скакаў? Ну, Ці на вайне гэта было, ці перад вайной? Ай, беларускую включу, во, яшчэ паглядзім. О, бацька нешта ж кажуць. Можа, перадумалі, можа, ўжо ў Мінску сжечь іх. Давай паслухаем. Смотрю эти офисы, дворцы на местах. Еще там чего-то надо строить и в программу. Слушайте, коровники надо строить, чтобы коров нормально содержать и доить и телят. Хватит уже этих дворцов и культурных объектов. Важнее, наверное, людям построить жилье. Не надо разбрасываться деньгами, которых у вас нет. О, ці чуеш ты? Кажуць, не надо нам гэтыя музеі. Гэта вот пра гэтый, можа, пра музей, можа, хацелі музеі гэтый, хацелі КНРДР гэтый. У нас не надо музеі. И дворцы не надо, Не Галя, надо, и уже яму офисы. хопіць и ты Ну, дворцов. І ось Мусіць у каждого дворец. Адныя кароўнікі надо, каб былі. Во. Вот, каб адныя кароўнікі только были. Не, О, видишь, про будучыню, каб молоко было, мясо. Слухай, может, скоро скажет, что не надо нам ни школы, ни садики, каб адныя кароўнікі былі. Слухай. Ну, дворцов не надо, Галя. А яны ж, помніш, недавно казалі, гэты барсгемы гэтыя казалі, што надо прыкрапляць гэтыя кароўнікі да учреждений, дзе вучацца, да школаў, да універсітэтаў, да гэтых. Дык вот, кароўнікаў настроюць і во ж ужо будуць прыкрапляць і будуць гэтыя не вучыцца, а кароў даіць. Вот што яны, во якія планы ў яго, ці видишь ты? Каб кіс полкомом. Каб молоко пілі, а не кофе. Вот што яны, пэўна, дабіваюцца. Будуць адныя кароўнікі, ўжо нічога не будуць. Нічога, ніякай культурных не надо гэтых, только кароўнікі. Нема лучше кофе, як золотый ярлык. Вот. Так не будет тебе ни ФАПов, ни магазинов. Коровник, коли хочешь, тебе будет. Вот, коровник построить. Пойдешь зноў рабіць. А хто рабіць будзе у кароўніках? Я сягоння чытала, што няма ні ўжо ні настаўнікаў не хватает, нічога не хватает. А хто ў кароўнікі? Хіба што пакістанцаў гэтых? А ці помніш, як раней было? Усё не было, а нам казалі, што так будзе. Усё механізіравана. Навоз убрали механізіравана у яму, якая цяпло дае, а тады падаілі механізіравана. І помніш, як казалі, Да калі так будзе, скажы мне, калі гэта ну, казалі? Калі я рабіла, тады казалі, о, і будзе аператор машиннага даення. Добра, Нінка, 30 гадоў назад табе абяшчалі, і што? Во, бацька І сказаў што? зробіць ужо Зробіць праз скора. 30 гадоў. Так ён 30 гадоў збіраецца зрабіць. І чаму не зрабіў? Чаму ён не зрабіў? А тых кароў, Дворцы строіў для людзей, для сябе. А тыя кароўнікі, паглядзі, у нас вон у Кезіках, у Алешыне, па кирпичику разнеслі ўжо. Нема і даўно тых кароўнікаў. Построить новые, белые, механизированные. 30 гадоў лапочыць і ні хулера не пастроіў, только разваліў. Да. Яшчэ 30 гадоў будешь ждаць, Дожить бы, Галя, дожить пастроіш бы. ты. Ага. І я як тебе кажу, пиздеть не мяшкі варочаць і кажуць. Нервуюся. А, яшчэ гэтага дурня ўключыла, яшчэ больш занервуюся, заронак гэты. Злы, як заўсёды я сёння зла. Але ж давай паслухаем. Ну что, все произошло, как батька и предполагал. А точнее предсказывал. Всегда надо помнить, держать в уме, понимать, прописывать себе в сердце и на душе: Лукашенко всегда прав. Почему? Не только потому, что он обладает тем количеством информации, которое недоступно в стране никому, но еще и потому, что понимает глубинные мировые процессы. Он самый опытный политик Европы. Он видел всех американских президентов за последние 30 лет. Он чувствует и понимает мировые тенденции. И он дважды сказал российским журналистам: заявление Трампа по томагавкам – это повышение ставок, блеф, ну, если по-простому, понты. Типа, я сначала поднял уровень эскалации до немыслимого, сам же назад и отмотал, и посмотрите, какой я миротворец, какой я молодец, предотвратил Третью мировую. Лукашенко все просчитал заранее, все понял раньше остальных. А потому бандеровцы сейчас в шоке, обтекают, злятся, кастрюли звенят. А надо было батьку слушать. Сбудутся и другие его пророчества, что исчезнет Украина, если не пойдет прямо сейчас на переговоры, на те условия, что предлагают Россия и США. Если и дальше на поводу Евросоюза будут мчаться в пропасть, в кошмар, в уничтожение, в ликвидацию, в тотальную смерть. Во, видишь, Галя, сказаў бацька наш, як пророк. Ну, Усё ведае што ведаць, і што ўсё знае. збываецца. І знае самы лепшы палітик у мире, кажуць, у гэтым, у Еўропе ці дзе гэта. Самы лепшы палітик, самы гэты. Ну, Миротворец, Галя. Ай, Нінка, слухай, для якіх дурняў гэта ўжо тым, хто тым последним дурням Ой, такое ой, рассказывают, ой, таким, як ты. Як ужо. Ой, Дык а што яму ўжо казаць? Яму ж надо гэта казаць, каб такія дурні, як ты, І слухала. пророк, Галя, а яшчэ і мудрэц, бо ведае ўжо 30 гадоў кожнага, хто чым дышыць на той мировой палітыцы. О, А што яму яшчэ казаць? Са стола з гэтага корміцца, дык яму і казаць надо. Сраку лишь даў, ну што, не знаеш гэтага дурня якога? Хай з бы чыго стола наш бацька корміцца? Не бацька, а зарона Ну, корміцца, што ад тумкі тога застаецца, то і корміцца. Ну, таму его не трылудзіць. А што ж яму і надо? Хто яго корміць, як уж хто барышню танцуюць, хто, той, хто плаціць, то і танцуе. Дык і гэтага сама. Што ён будзе казаць? Праўду. Ай, Нінка, ўжо для такіх дурню, як ты, кажа. Грыша праўду кажа пра бацьку. Напишите ў каментарах, ці кажуць, ці праўду Грыша Ой, ужо кажа. чакаю, калі заміраточыць. О. Хто, заронак? Зарона, гонь. Напишите ў каментарах гэтаму дурню. Бацька. А мне лепей. Надо писать, Галя, надо А писать. вы мне напишите, ці согласны вы со мной, что даўно трэба яму язык отрезать, у сраку ставить. Зря тады яму не отрезали, як хотели. Женится вот бы я уже скоро. З языком усраться.